Manggala iraga dadi nak Bali. Kéngkén cai? Eh, akéh sing nggon, wah, orang Podolski sing nggon. Maraké, "What's your name?" "My name is Podol." "Where are you from?" Kétanga ké. Wén takonina, cai? Wén takonina awaké. Oh, gitu. Oh, sangkala to jangin to nyaman Nyoman, Ketut, Gedé, Putu, gitu nah ké. Kita harus bangga mempergunakan bahasa Bali. Gitu masih nama-nama Bali. Oh. Prek, bén mani misalné, yén cai ngelah panak, bles, anak pertama ia lekad. Hah? Apang jemet ia melajah, Hah? adanin ia I Gedé Sastrawan. Jemet melajah? Jemet lu macam-macam sastra dia begaéné terus. Oh, sastra? Oh, apa sastrawan? Sastrawan? Oh. Oh, iya, iya. Anak Bles, anak kedua, Kadék. Kadék. Kadék, Hah? apang nyak bagusan jak cai gobané. Oh. Adanin ia I Kadék Rupawan. Rupawan? Cek bagusan lo jak cai bapané. Tapi bisa. Berupawan, tampangnya sungguh rupawan. Ah, langsung, langsung ganteng. Oh, ini anak ketiga? Komang. Komang. Komang, apang jemet ia megaé, Hah? adanin ia Komang Karyawan. Mara kebles 3 bulanan langsung maan megaé, cai. Bles, oé, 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 3 bulan ini mau megaé, cai. Eh, Komang Karyawan, ih, mau megaé. Komang Karyawan. Komang, yén ané muani Komang Karyawan. Oh. Yén ané luh, Komang Karyawan tai. Si uap tai kan?